Rimchaksoa sakantikon Simsiro Dangsu channel-ona. Dokano cha·e cha·na amenga last bajar video tarina am·achim bao. Video tarina man·jajokna, alamala vlog tariatenga da·alde mo. Hai, dakal donaba de. Ia actress rimachim. Kam ong·srangjaia. Amno kam. Kam ong·genchim, manderang dongjaro. Amno angchok aku niso bene na tako. Oe, amno chokim suate da songne. Biko ma·gipa dakata me·achimro. Ni da·alde ong·jajok kam ong·jajok dibna salgimino ka·ignok. Iarangni ja·rikaigiparang handin. Ia Salmanpara bajalno re·bachimro da·alde da·si mande bang·mitode ka·jajok. Da·o ia bajarangan dongjajokba batamjok. Manderangan ia·angjok nibo ka·tom ka·tome katangengjok. Iaranga. Iaranga. Ia·angengjok. Iade ramaosa bajar usang, bajalde bajalan diba ramaosa dongjajok mande. Ia actress sikgipa charingna main actress sikgipa. Ia charingna main cha. Sakgni bama? Sakgni ba prangama? Bura buri bama na·song? Ha, bura buri bama? Bura buri sokrang ba·giparangko mesokatongba ia. Matchotjok, da·alde ringmanjok. Ra·man ga·suengjok mo. Chimangjok. Hachi. Bura buri ba·giparangba bura buri katang. Mitela sakantikon.